Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Y 3 ar 20 o Hydref, 2021. Bleddyn Owen Huws. Cerddi olaf Parry-Williams. Wel, yr hyn dwi'n gobeithio wneud yn y ddarlith yma ydy trafod cerddi ola Parry-Williams. Wedi phlygu y tu mewn i siaced lwch copi ail law o hunangofiant Cassie Davies, Hwb i'r Galon, 1973, a brynwyd yn siop llyfrau Ystwyth yn Aberystwyth ym mis Mai 2016. Yr oedd dalan o bapur llinellog, maint A4, yn cynnwys cerddi a lunwyd fel teyrnged i awdur yr hunangofiant. Fe sylweddolwyd yn fuan iawn, mae copi o'r llyfr oedd hwn a ddeneiddo i Parry-Williams, a bod y deyrnged ar ffurf rhigwm o 4 cwpled ynghyd ag 1 englyn toddaid yn llawysgrifan y bardd ei hun. Rwan y tu mewn i glawr blaen y llyfr mewn pensal ceir T gan A, 11 o Hydref 1973. A dyma brawf felly mae ei wraig, Emi, a brynodd y llyfr yn anreg iddo adag i gyhoeddi. Ar ôl holi Martin Ashby, perchenog llyfrau Ystwyth, sut y cafodd afal ar y llyfr, mi esboniodd iddo gael cyfle i brynu'r llyfrau oedd yn weddill o lyfrgell Parry-Williams a'i weddw Emi Parry-Williams pan wagiwyd y wern cartra'r ddau yn ffordd y gogledd Aberystwyth, cyn iddo gael ei werthu yn Wanwyn 2016. Hyd at hynny, fe ddi'r tŷ ym meddiant teulu chwaer Emi Parry-Williams, sef y ddiweddar Mary Llywelfryn Davies, a fu farw yn 2013. Fe drosglwyddwyd crynswth llyfrgell bersonol Parry-Williams i'r Llyfrgell Genedlaethol ym 1988 ar ôl marw ei weddw, sef y llyfrau pwysica a mwyaf gwerthfawr, gan adael yr ychydig lyfrau oedd yn weddill yn ei hen gartra, ac ymhlith yr heini yr oedd y copi hwn o Hwb i'r Galon. Rhaid cofio bod Cassie Davies a aned ac afaged ymlaen caron ger tre garon ymhlith myfyrwyr Parry-Williams yn yr Adran Gymraeg yng Ngholeg Prifysgol Cymru Aberystwyth yn ystod blynyddoedd yr Rhyfel Byd Cyntaf, a'i bod hi'n aelod o bwyllgor gwaith y Wawr, sef cylchgrawn Cymraeg y coleg. Fe ddarllenodd Parry-Williams y llyfr o glawr i glawr, ac adael nifer o farciau pensal ar ymylon y dalena, yn unol a'i arfer wrth ddarllen llyfrau. Rwan, mae'n ymddangos i adroddiad byrlymus i gyn-fyfyrwraig am droeon i gyrfa a'i hangerddi wrth hybu'r Gymraeg, greu cryn argraff arno fo. Fe fydd Cassie Davies yn hyrwyddo addysg Gymraeg drwy gydol i hoes waith, fel athrawes i gychwyn, yn ddiweddarach fel darlithydd yn y Coleg Hyfforddi Athrawon yn y Bari, ac wedi hynny fel arolygwr ysgolion. Ar ôl ymddeol, cyflwynai wersi Cymraeg i ddysgwyr ar y teledu yn y gyfres camau cyntaf gan gwmni TWW. Roedd hi yn un o aelodau cynnar Plaid Genedlaethol Cymru a pharhaodd i weithio dros y blaid gydol i hoes. Roedd hi hefyd yn un o gynheiliaid y diwylliant Cymraeg yn ei bro enedigol, wedi ddyddychwelyd i Dregaron i fyw rai blynyddoedd ar ôl ymddeol ym 1959. Pan ymddeolodd o'i swydd fel arolygwr ysgolion, fe gynhalwyd cyfarfod cinio a chan gan Undeb Cenedlaethol Athrawon Cymru i dalu teyrnged iddi hi, lle bu rhai beirdd yn ei chyfarch, ac yn ei plith T. Llew Jones. Mi luniodd o 2 gerdd iddi, sef Cywydd a Chyfres o Benillion. Cassie yn ffyddiog geisiau noddi'r iaith yn awr ei thrai, meddai, yn ei gywydd,
Cyn mynd rhagddo i gyfeirio at ei hafiaeth, ei hegni a'i hymroddiad yn ogystal â'i dawn i ysbrydoli. Nodweddion roedd pawb a'i hadweinau yn ei cysylltu â hi. Ac wrth adolygu'r hunangofiant, cyfeiriodd Parry-Williams, Coleg Normal Bangor, at y llyfr fel un hwyliog a bywiog, a chyfleodd ei hedmygedd o ysbryd cenhadol ei awdur. Ac fe gymhellwyd Parry-Williams ynta, yr athro Prifysgol ymddeoliedig erbyn hynny, i fynegu ei edmygedd o lafur a chyfraniad un o'i gyn-fyfyrwyr galluog a dawnus ar ôl darllen y gyfrol. Dyma i chi adysgrif o'r drafft sydd yn llawysgrifen y bardd ar y ddalen mewn inc beiro las. Fe roi'r seren wrth air neu eiria yn y testun, y ceir diwygiadau arnyn nhw mewn pensal yn y gwreiddiol, ac fe nodir y rheini ar yr ochr dde. Fel teyrnged i Miss Cassie Davies, MA, rhigwm ac englyn toddaid. Eires y doniau disglair, hi a'i troes yn rhyfedd-rin i'w chenedl ar hyd ei hoes. Y mwrlwm gloyw ei gyrfa ar ei hyd, diwylliant a diddanwch a aeth a'i bryd. Fel yn ei dyddiau cynnar pan oedd hi yn seren siwn y coleg y llu. Y meysydd addysg bu'n cenhadyn wiw, i'r iaith ac i Gymreigtod fefyn driw. Ac yna ar ymyl y ddalen, yn lle hi a'i troes, hon a'i troes, yn lle aeth a'i bryd, oedd ei bryd. Yn lle yn y coleg ger y llu, yr hengoleg ger y llu. A'r cwpled olaf, y meysydd addysg bu'n cenhadyn wiw, mewn pensel fe geir, yn llysoedd addysg bu'n unbenes wiw. A dyna'r englyn toddaid, helaeth yw athrolaeth hon, dyw awyr, awdures yw'r awron. O'i milltir sgwâr yn rhegaron un dydd, heb air o gelwydd, daeth hwb i'r galon. Ceir y diwygiadau canlynol yn llawr bardd yn ogystal. Rhigwm rhyddiaethol ac englyn toddaid oedd y pennawd yn wreiddiol, ond dilewyd yr ansoddair rhyddiaethol ganddo fo. Rhigwm rhyddiaethol eto oedd teitl y gerdd gyntaf, ond fe ddilewyd yr ansoddair. Ac fe ddi tipyn o ailweithio ar bedwerydd cwpled y rhigwm. Ymyd ar ymryliw addysg bu hi'n wiw oedd llinell gynta'r cwpled yn wreiddiol cyn rhoi llinell trwyddi, ac fe disodlwyd hi gan i addysg rhoddodd hi wasanaeth gwiw, efo'r diwygiad fe roes hi'r wasanaeth uwchben rhoddodd hi, cyn taro ar ymeysydd addysg bu'n cenhadyn wiw. Mi ystyriodd ddiwygio cymal cyntaf ail linell y cwpled ola fel hyn. I'r iaith ac i'w Chymreigtod, cyn ail ysgrifennu'r cwpled yn llawn fel y mae o isod. Y meysydd addysg bu'n cenhadyn wiw i'r iaith ac i Gymreigtod fefyn driw. Oherwydd iddo roi llinell o dan yr rhigwm cyn yr englyn toddaid, mae'n amlwg I fod o amwahaniaethu rhwng y ddau. Anarferol iawn fysa cyfuno'r ddau fesur hyn o fewn yr un gerdd. Felly mae'n amlwg I fod o'n I hystyried nhw yn gerddi ar wahân ar yr un pwnc a than yr un teitl. Gweithred braidd yn anisgwl oedd cynnwys yr ansoddair rhyddiaethol I ddisgrifio'r rhigwm yn y pennawd yn wreiddiol, gan nad ydion fwy rhyddiaethol nag aml I rhigwm arall ganddo fo. Nid syndod felly ydy iddo fo benderfynu I ddileu. A'r hyn a welwn ni yn y diwygiadau hyn ydy ôl llawr bardd yn cyfansoddi ac yn cyfrinio, yn creu ac yn caboli. Fe welir yn y fan hon y crewr wrth I waith, yn yr un modd ag ei gwelwyd yn drafftio'r gerdd hon, lle dangoswyd mewn erthigol gan Dafydd Ifans yn Barddas ym 1987, y gwaith
drafftio ac ail ddrafftio gofalus a fu ar y gerdd honno pan luniwyd hi yn 1949. Hefyd y tu mewn i glawr y llyfr, yr oedd darn o bapur hŷn, budur felyn, ac arno'r nodyn canlynol mewn inc du yn llaw Parry-Williams. Cymru Coch, Awst 1916, llyfrau a llenorion. Ymosodiad o ME ar y wawr. Sierid rhai ohonynt beth am ddengys i mi yn dyyrn fradwriaeth amlwg. Ac yna fe geir nodyn diweddarach ar y darn papur hwn, fel y gwelwch chi mewn inc beiro las. Gweler, hwb i'r galon, Cassie Davies, tudalen 67. Wel, cyfeirio yma ar nodyn at ran o drydedd benod yr hunangofiant sy'n trafod profiadau Cassie Davies yng Ngholeg Aberystwyth adag yr Rhyfel Mawr pan oedd hi'n aelod o Bwyllgor Golygyddol y Wawr. A dyma'r hyn sydd ganddi i'w ddeud. Fe honwyd gan rai mai ysgrif gan DJ o Rhydychen erbyn hyn o dan y teitl Y Tri Hyn a barodd i awdurdodau'r coleg ofni bod sylfaenir ymerodraeth fawr Brydeinig yn gwegian. Yn honno, fe fentrodd DJ yng nghanol pen boethni gwallgof y rhyfel, honni nad du i gyd mor Almaenwr, na'r Sinn Féin, na'r gwrthwynebydd cydwybodol. Gwnaed ymosodiad ar y wawr gan Owen M. Edwards o bawb yn y Cymru Coch, Awst 1916. Dyma eiriau. Be sydd wedi dod dros wawr Aberystwyth? Breuddwydiais y deuai'n llais newydd, ysgol newydd wrth fodd fy nghalon. Ond weled 3 arwr a gynigir i mi, y German, y Sinn Féiner a'r gwrthwynebydd cydwybodol, fel arwyr Cymru fydd. Sierid rhai ohonynt beth ymddengys i mi yn daearn fradwriaeth amlwg. Codwyd cwestiwn yn y tŷ cyffredin a phan anfonodd DJ ysgrif arall o dan y teitl Ich Dien, ysgrif nas cyhoeddwyd ar y pryd, ond amddangosodd yn ddiweddar yn llais y llu. Gwysiwyd Pwyllgor y Cylchgrawn ger bron awdurdodau'r coleg a hawlio ymddiswyddiad y golygydd am brosbeb. Ond mynodd y Pwyllgor cyfan ymddiswyddo gydag ef os mai dyna'r ddedfryd. Rwy'n un aelod o'r Pwyllgor erbyn hyn, ac ar ôl y machlyd eithom i dynnu'n llun oll mewn gwisgoedd du galarus. Am brosbeb, Griffith John Williams, D. Lloyd Jenkins, T.C. Jones, T.G. Thomas, Mabel Parry, Catherine Thomas a minnau. A chyda ni fel cynrychiolydd y staff ar y Pwyllgor yr oedd T.H. Parry-Williams wedi dod gyda'i fyfyrwyr ger bron awdurdodau ei goleg i ddadlau dros hawl y wawr i gael parhau i dorri ar feibion dynion. Bendith arno. Wel, cyn cyhoeddi i hunangofiant, yr oedd Cassie Davies eisoes wedi mynegu ei hedmygedd a'i hoffter o T.H. Parry-Williams mewn ysgrif yn y gyfrol deyrnged iddo gyhoeddwyd gan Lys y Steddfod Genedlaethol ym 1967. Cyfeiriodd at y cysylltiad a fydd rhyngddyn nhw wedi i ddiraddio. Pan oedd hi'n dysgu'n Holeg y Bari, enghraifft, fe fydd ei hen athro'n un o arholwyr allanol cwrs Cymraeg ar gyfer darpar athrawon yr oedd hi'n gyfrifol amdano fo, a chadwodd gysylltiad â fo ar hyd y blynyddoedd, gan alw heibio i'w gartra a'i wraig am sgwrs o bryd i'w gilydd. Fe gyfeiriodd hefyd yn ei hysgrif at hanes tranc cylchgrawn y wawr, gan adrodd yr un ffeithiau ac a gofnododd yn ei hunangofiant, ac eithrio'r cyfeiriad penodol at wrthwynebiad o M. Edwards. Wel, gan fod Sir Ifan a Owen Edwards yn dal ar dir y byw ym 1967, falla bod arni ofni dramgwyddo drwy grybwyll barn i dad am y wawr. Erbyn 1973 fodd bynnag, roedd Ifan a Owen Edwards wedi ei gladdu,
fe fu farw ym 1970, a falla basa Cassie Davies yn teimlo'n fwy rhydd i gyfeirio at ymosodiad OM y pryd hynny. Wel, mae'n amlwg bod llawer o bobl wedi ei synnu a'i siomi gan ymatab OM Edwards i'r wawr, gan gynnwys Parry-Williams, oherwydd ar ei gopi personol o rifin olaf y cylchgrawn, sef rhifin gaeaf 1917. Sgrifennodd o y nodyn hwn. Dyma'r rhifin a fy'n rheswm dros ofyn i'r pwyllgor ddiarddel y golygydd. Gwrthodwyd. Yn hytrach, penderfynwyd rhoi pen ar y yrfar wawr. OM Edwards yn Cymru oedd un o'r mwrdrwyr cyntaf yn rhifin Awst 1916. Wel, mae'r geiriau un o'r mwrdrwyr cyntaf yn dangos pa mor gry oedd teimladau Parry-Williams ynghylch gwrthwynebiad OM. Un a ymddiddorau yn hanes tranc y wawr oedd y bardd Gwenallt. Mi anfonodd o air y 1958 i holi'r athro Griffith John Williams am y cefndir, gan ei fod o'n un o aelodau'r pwyllgor golygyddol pan gafodd y cylchgrawn ei ddirwyn i ben, cyn gallu cyhoeddi rhifin Gwanwyn 1918. Ac mae'r atab a gafodd Gwenallt yn ddigon dadlennol. Dyma gadarnhau'r ffeithiau fel y cawson nhw 'u hadrodd yn ddiweddarach gan Cassie Davies, ac fe welir i Griffith John annog Gwenallt i holi TH, Parry-Williams a Cassie. Credaf fod argraffwyr y wawr wedi dangos y rhifin i ryw aelod seneddol. Galwyd sylw mewn papura megis y Daily Mail at yr elfen basithistaidd yng Ngholeg Aberystwyth. Dychrynwyd y prifathro a bu helynt yng nghyngor y coleg. Yna galwyd pwyllgor y wawr i wynebu cynrychiolwyr y Senedd y coleg, a rhoddwyd i ni ddau ddewis, ethol golygydd yn lle beb, neu rhoi pen ar y cylchgrawn. TH, Parry-Williams a siaradau drostom. Penderfynasom sefyll fel un gŵr y tu cefn i beb. A dyna'r diwedd. Roedd y prifathro yn y gadar a'r cofrestrydd J.H. Davies wrth i ben Elin. Roedd Teddy Eddy, brawd OM, yno hefyd, ond ni allaf gofio pwy oedd y lleill. Ni yw'n beth oedd barn OM, ond y mae gennyf ryw frith go i mi glywed i fod yn ymosod ar y wawr ac yn arbennig ar beb a DJ. Y mae'n bosibl y gwyr TH Parry-Williams a Cassie fwy na mi. Fel y gwyddoch, yr oedd OM yn rhyfelwr cadarn, ac y mae'n weddol sicr fod yr ymadroddion a ddefnyddiodd beb wedi ei gynhyrfu. Awgrymodd eich bod yn holi TH, PW a Cassie ar y pwnc. Diau i chi glywed i ni gynnal cyfarfod i gladdu'r wawr yn neuadd Alexandra, a thynwyd ein lluniau gyda'r merched i gyd yn ei dŷ. Mae'r llun gennyf yn rhywle. Wel, yr aelod seneddol, y cyfeiriau i Griffith John Williams ato ni lythyr, oedd Sir John David Rhys, aelod seneddol dwyrain Nottingham. Mi gyfeiriodd hwnnw at rai o erthygla'r wawr fel yr hyn yr oedd o'n i ystyried yn seditious articles in the Welsh language, calculated, if not intended, to debauch the loyalty of the students and to impede the prosecution of the war. A dyma'r llun y cyfeiriodd Griffith John ato. Mi welwn ni Cassie Davies yn yr rhes flaen ar y chwith, a thu ôl iddi y mae Parry-Williams. Ambros beb y golygydd sy'n ista yn y canol ac yn sefyll yn union y tu ôl iddo fo y mae Griffith John Williams. Rwan, wrth iddo ddarllen atgofion Cassie Davies yn Hwb i'r Galon am ei phrofiadau hi fel aelod o bwyllgor y wawr, a dwi'n i gof yr ysgrif dramgwyddus gan DJ Williams a gythryddodd gymaint ar OM Edwards ym 1916. Mae'n amlwg fod Parry-Williams
yn dal i deimlo brath yr helynt dros hanner canrif yn ddiweddarach. Wedi'r cyfan, fe fydd blynyddoedd y rhyfel yn rhai anodd eithriadol iddo fo'n bersonol, oherwydd y casineb a ddangoswyd tuag ato fo, gan rai pobl, oherwydd ei safiad fel gwrthwynebydd cydwybodol. Gan nad oes yr un gerdd hysbys arall ganddo fo sy'n perthyn i'r cyfnod ar ôl 1972, mae'n ymddangos y gall mae'r rhain oedd y cerddi ola i'r bardd i llunio. Parry-Williams ei hun a ddetholodd yn 90 o gerddi am ddangosodd yn detholiad o gerddi yn Awst 1972, lai na 3 blynedd cyn ei farw. Cyn hynny, i gasgliad cyhoeddedig diweddaraf oedd y 6 cerdd ac yn hwyswyd ar y cyd ar 2 ysgrif ar 15 yn Myfyrdoda yn 1957. Yr oedd pob un o'r cerddi yn detholiad o gerddi eisoes wedi ymddangos mewn print yn y 6 casgliad o gerddi Cymraeg a gyhoeddwyd ganddo rhwng 1931 a 1957. Adag canmlwyddiant geni'r bardd yn 1987 ymddangosodd casgliad o gerddi Parry-Williams, ond doedd dim cerddi newydd a lunwyd nac a gyhoeddwyd ar ôl 1957 yn y casgliad hwnnw. Yr hyn a wnaed oedd ychwanegu ato y 5 cerdd ar 20 oedd wedi ymddangos yn y 6 chyfrol gyhoeddedig unigol na chawson nhw mo'i cynnwys gan y bardd yn detholiad o gerddi ym 1972. Yr hyn sy'n peri ni ama mae'r deyrnged hon i Cassie Davies oedd cynnyrch olaf Awen y bardd, ydy na fydd o'n dda iechyd yn ystod 3 blynedd ola i oes. Yn ystod tystiolaeth llythyrau gan Amy Parry-Williams at ei nyth, nanw, merch Oscar Parry-Williams, brawd y bardd, fe fu yn cael Tom yn anhwylus am rai wythnosa yn ystod Gwanwyn 1972, a derbyniodd sylw gan ei feddyg teulu, Dr John Huws, Aberystwyth, a chan Dr Emyr Wyn Jones, Emyr feddyg o Lerpwl, a oedd yn ffrind teuluol. Mewn llythyr arall at nanw ddiwedd Tachwedd 1974, fe ddywedodd Amy i'w gŵr orfod treulio wythnos yn y gwely ar ôl cael ei daro'n wael a mynd i'r ysbyty am brofion. Fe fu'n reit sâl nos Sul, medda hi, ac fe alwais am y doctor ato bore Llun yn gynnar. Yn y cyfamser mae wedi cael X-ray i'w chest ac electrocardiograff. Fe gyfansoddwyd y 2 gerdd dder hyn felly, mewn cyfnod pan oedd o'n ddigon bregus iechyd ac o fewn llai na 19 mis i'w farwolaeth ar y 3 o Fawrth 1975. Cyfrol gyhoeddedig ola Parry-Williams cyn ei farw oedd Pensynu yn 1966. Ysgrifan unig a gyhoeddwyd ganddo fo yn honno, yn wahanol i'w arfar blaenorol o gyhoeddi cymysgedd o sgrifa a cherddi ynghyd, egys yn Olion 1935, Synfyfyrion yn 1937, Lloffion yn 1942, a Myfyrdoda yn 1957. Wel, fe nododd i gofianydd a'r Gerallt Jones, mae'r gerdd bro oedd yr ola i'r bardd i chyhoeddi, sef cerdd olaf y canon cyhoeddedig. Ymddangosodd honno yn y gyfrol Myfyrdodau a'r dyddiad wrthi ydy 1954. Dydy hynny ddim yn golygu wrth reswm na chyfansoddodd gerddi eraill ar ôl hynny. Ymhlith i bapura yn y Llyfrgell Genedlaethol, fe welir copïa o amball gerdd achlysurol a lunwyd ganddo fo ar ôl 1957, ond ddim un mor ddiweddar a 1973. Fe ymddangosodd i gywydd i gyfarch Coleg Prifysgol Cymru Aberystwyth ar ei ganmlwyddiant ym 1972 mewn llyfryn a gyhoeddwyd gan Gymdeithas y Cynfyfyrwyr y flwyddyn honno. Dethol 2 bennill o'r cywydd yr oedd o wedi lunio i ddathlu penblwydd y coleg yn 3/4 canrif yn 1947
a wnaed yn y cyhoeddiad hwnnw, gan ychwanegu atyn nhw un pennill o'r newydd i adlewyrchu'r gwaith adeiladu a'r ehangu a fu ar gampws y coleg ar ryw Penglais. Ar wahân i'r cywydd i gyfarch ei alma mater, yr unig gyfansoddiad amydryddol cyhoeddedig ganddo ar ôl 1954 oedd cyfieithiadau o ganeuon mewn ieithoedd eraill. Yn ystod I oes, lluniodd eiriau Cymraeg ar gyfer degau lawar o ganeuon yn amrywio o eiriau'r Meseia gan Handel I weithiau gan Schubert a Brahms. Ac ymhlith yr rhain, yr oedd I gyfieithiad o ac Emi I wraig o'r gantawd Saint Nicholas gan Benjamin Britten ar gyfer I pherfformio mewn cyngerdd yn Eisteddfod Genedlaethol Sir Benfro, Hwlffordd yn 1972, sef, yn ôl Gerald Jones, y darn olaf o'i waith I weld golau dydd. Serch hynny, fe erys hefyd y cyfieithiad Cymraeg o eiriau'r gân For This Our Truest Interest allan o Chandos Anthem 9 gan Handel, sef ein priod waith yr awron, ac gyhoeddwyd gan Lys Eisteddfod Genedlaethol ym 1974. Ym mis Ebrill 1973, gwahoddodd John Roberts, trefnydd Eisteddfod, Emi Parry-Williams I gyfieithu'r 19 tenor fel y gellid cynnwys y teitl yn rhestr testynau Eisteddfod Bro Dwyfor yn 1975. Ond ym mhapura Parry-Williams yn y Llyfrgell Genedlaethol, fe geir un drafft o'r cyfieithiad yn ei law o. Mai enw Emi sydd wrth y gwaith gorffenedig terfynol, mae'n ymddangos y gallai fod yn ffrwyth cydweithio rhwng y ddau. Y fo yn drafftio'r cyfieithiad a hitha'n gosod y geiriau i'r gerddoriaeth. Os gwir hynny, mae'n ymddangos felly mae'r geiriau hynny o'i eiddo oedd y rhai ola I weld gola dydd. Efallai wir, ond mi wyddon ni erbyn hyn nad dyna'r darn ola o waith creadigol iddo I gyfansoddi. Fe arhosodd y ddwy gerdd deyrnged hyn I Cassie Davies a luniwyd rywdro ar ôl mis Hydref 1973, ynghyd y tu mewn I siaced lwch yr hunangofiant am blynyddoedd cyn dod i'r fei. Gwaith henwr 86 mlwydd oed ydy'r rhigwm a'r englyn toddaid, sef yr hyn sy'n drath ebygol yn gynnyrch barddol gwreiddiol olaf oll T.H. Parry-Williams.